ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพร แม่ชีโยคี คุกเข่ากราบพระพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ แม่ชีโยคี ในการเป็นต้นเสียงทำวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือสวดมนต์พิธีเล่มเหลืองไปที่หน้า 9 วันนี้ไม่สวดแปลเนาะวันนี้ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระ Svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro. Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabhaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, Koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca Kassapo, Sāriputto ca dakkhiṇe hārattiye upā ca pacchime pi ca ānando bhāyabbe cakkavampati moggallāno ca uttare isāne pi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamaccant tanamasaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดไปหน้า 26 หน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. วันนี้สวดเมตตาใหญ่นะครับ หน้า 34 คาถาเมตตาใหญ่ หน้า 34 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhan khantinā. Aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati mukhavaṇṇo vippasīdati sambuddho. Kālaṃ karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi yo no diso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi sabbaraṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya purisā Next. เดี๋ยวนะ Abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā pajā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā pajā nīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. เปิดมนต์วิธีเล่มเหลืองนะครับ หน้า 133 มงคลจักรวาลน้อย Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. bhavantu te. ครับ ลำดับต่อไปจะได้เจริญจิตตภาวนา ทำสมาธิสักครู่แล้วแผ่เมตตาพร้อมกัน ครับ สมควรแก่เวลา สมควรแก่แผ่เมตตา Idaṃ dānakammaṃ nibbānappaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānappaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānappaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattiyo samijjhantu vo. ຄຸກເຂົ່າບັນທາຫຼວງ. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ เจริญพร แม่ชีโยคี ก้มกราบวันทาน้อยพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. นิมนต์พระสงฆ์กราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. Cattāro dhammā vaḍḍha ขออนุโมทนาบุญที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ ขอบุญนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เรานั้นเจริญในสัมมาปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุด จงบังเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลาย จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญ Sādhu sādhu sādhu. สามเณรสอบเสร็จแล้วยังลูก ฮะ ฮะ ยังไม่สอบนะ ขออนุโมทนาบุญนะ ที่พระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีเราได้มาสาธยายพระปริตรนะ บุญกุศลที่เราได้น้อมนึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ น้อมตลอดถึงว่าเราได้สวดมหาเมตตาใหญ่ เป็นการที่เราได้นึกถึงคนอื่น อยากให้เขามีความสุข ขอให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น อย่าได้มีทุกข์ อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้เขามีความสุข ขอความสุขนี้จะรักษาตัวเองนะ ความสุขนี้มันจะเป็นปัจจัยให้เขาทั้งหลายนั้นมีความรู้สึกที่เป็นบวกนะ พรหมวิหาร แปลว่า วิหารแปลว่าที่ ที่อยู่นะ วิหารนี่แปลว่าที่อยู่ที่อาศัยนะ วิหารเนี่ย ที่อยู่ที่อาศัย พรหมวิหารว่าเป็นที่อยู่อาศัยของบุคคลอันประเสริฐ ธรรม พรหมวิหารแปลว่า หมายถึงว่าธรรมที่เป็นที่อาศัยของคนผู้ประเสริฐ หมายความว่าอาศัยอะไรล่ะ อาศัยเมตตา เมื่อเรามีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา เราอาศัยธรรมเหล่านี้เป็นที่ อาศัยธรรมเหล่านี้ ระลึกถึงธรรมเหล่านี้ ก็จะทำให้คนเราเป็นคนประเสริฐ พรหมวิหาร พรหมวิหารนั้นเป็นคุณธรรมที่พระโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญบารมี หมายความว่า ไม่มีพระพุทธศาสนา แต่คนทั้งหลายที่เขาเห็นความทุกข์ของสัตว์โลก เขาก็เอาหลักธรรม มีเมตตาเนี่ย มาแผ่พลังบุญเมตตานี่ก็ให้แก่สัตว์โลก ให้เขามีความสุข แม้ว่าจะไม่มีพระพุทธศาสนา แต่เป็นบารมีของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็แผ่เมตตาต่อสัตว์โลก เหมือนกับว่า เมื่อพระองค์อยู่ในฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อยู่ในฐานะเป็นฤๅษีชีไพรเนี่ย ก็มีความปรารถนาให้สัตว์โลกมีความสุข เนี่ย พรหมวิหารข้อหนึ่ง เมตตา เมตตานี่ก็เรียกว่ามีจิตเป็นที่รักนะครับ ว่าจิตของเขาเนี่ย ที่น้อมไปหาคนอื่นนั้น ด้วยจิตอันเป็นที่รัก ปิยะบุคคล เหมือนกับว่าเราแผ่ไปให้ใครสักคนหนึ่ง ก็คนคนนั้นเราจะต้องมีความรัก ความมีเมตตาเป็นความรัก ความรักตัวนี้มันใช่ความรักของราคะตัณหานะ แต่รักด้วยอโทสะ คือไม่โกรธ มีความไม่โกรธ มีความไม่โกรธ อโทสะ ไม่โกรธ เมื่อเราไม่โกรธ ก็คือคนนั้นก็เป็นคนที่รักนั่นแหละ เราจึงไม่โกรธนะ จะเป็นใครนะ เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นลูก เป็นหลาน เป็นสรรพสัตว์ร่วม เราถึงคนร่วมโลก เพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมประเทศชาติบ้านเมือง เรามีความรู้สึกว่าเป็นมิตรกับเขาเนี่ย เมื่อเรามีความรู้สึกเป็นมิตรกับเขาเนี่ย เราจึงมีเมตตาต่อเขา เนี่ย เราต้องฝึก อย่างกรณีที่เรามาอยู่ด้วยกันเนี่ย วันแรกที่เราเข้ามาอยู่วัด เราเรียกว่าเราก็มารับกรรมฐานเนาะ เรารับกรรมฐาน แล้วก็มีการแผ่เมตตา แผ่เมตตาอะไรนะ แผ่เมตตาให้แก่ตัวเองก่อนนะ Ahaṃ sukhito homi ให้เราแผ่เมตตาให้แก่ตัวเราเองนะ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Avero homi ขออย่าข้าพเจ้าอย่าได้มีเวร Abyāpajjho homi ขอข้าพเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียน Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนอยู่เถิด แผ่เมตตาต้องแผ่ให้ตัวเองก่อน ให้ตัวเราเองเป็นพยานนะ ให้ตัวเราเองเป็นพยานว่า ฉันรักตัวเองนะ เนาะ แล้วโยคี โยคีรักตัวเองไหม นะ โยคีชาย เรารักตัวเองไหม รักตัวเองเนาะ แล้วโยคีหญิงแล้วเขารักตัวเองหรือเปล่าเนี่ย นะ โยคีหญิงก็รักตัวเองเนาะ รักตัวเอง รักตัวเอง ถ้าคนเราไม่รักตัวเองแล้ว มันจึงฆ่าตัวเองได้ กินยาตายได้ แล้วก็เรียกว่ากระทำอัตตวินิบาตกรรมแก่ให้ตัวเองตายไป เรียกว่าเป็นคนที่ไม่รักตัวเองนะ ถ้าคนเรารักตัวเองมันก็ไม่ทำร้ายตัวเอง นี่แหละให้เรา คนบางคนก็บอกว่า คนที่รักตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ที่แท้จริงก็ความรักที่มีเมตตานี่มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว เรารักตัวเอง เรารักแบบไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่อยากได้ อยากมี อยากดี อยากอะไรอย่างที่เห็นแก่ตัวเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เมตตา ไม่ใช่รักตัวเองแบบเมตตา แต่ถ้าเรารักตัวเองแบบเมตตาเนี่ย เราต้องรักแบบไม่มีความโกรธ ไม่มีความพยาบาท เมื่อเรารักตัวเองได้ดีแล้ว ไม่มีจิตโกรธ แล้วก็จะรักคนอื่นได้ จะรักคนอื่นได้นะ รักคนอื่นเนี่ยเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลาน ญาติเพื่อนพ้องมิตรสหายประชาชนร่วมชาติร่วมบ้านเมืองเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกที่เป็นบวก เรียกว่ามีความรักคนอื่น แต่ในลักษณะของกรรมฐาน ลักษณะของกรรมฐานเนี่ย หมายความว่าคนที่มีโทสะจริต คนที่มีโทสะจริตเนี่ย คนที่มีความโกรธเป็นเจ้าเรือนเนี่ย ให้เราฝึกแผ่เมตตาเนาะ ให้เราฝึกแผ่เมตตา ว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอจงมีความสุขรักษาตนอยู่เถิด หมายความว่าฝึกให้เรามีเมตตา โทสะของเราจะได้ลดลงนะ เมื่อโทสะความโกรธลดลงแล้ว เมตตาจิตเกิดเนี่ย มันก็จะมีกำลังของเมตตาจิตมากขึ้น เมื่อเรามีเมตตาจิตมากขึ้นเนี่ย โทสะมันก็ลดลง ลดลง จนถึงระดับมีสมาธินะ ท่านเปรียบเทียบว่า ถ้าเอาคนสี่คนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ว่าตัวเราหนึ่ง คนที่เรารักหนึ่ง คนที่เป็นกลางหนึ่ง และคนที่มีเวรมีภัยเป็นศัตรูกับเราหนึ่ง มานั่งอยู่ด้วยกัน แล้วมีคนคนหนึ่งเนี่ย ถืออาวุธเข้ามาบอกว่า ขอคุณจงเลือกคนใดคนหนึ่ง เราจะเอาชีวิตเขา คนที่บำเพ็ญกรรมฐานแผ่เมตตาเนี่ย เลือกไม่ได้ แม้แต่เอาตนไปรับกรรมก็ไม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่าสภาพจิตของเขามีเมตตาชั้นสูง แต่ยังไม่ถึงขั้นได้สมาธิขั้นฌาน เมื่อได้สมาธิขั้นสูงแล้ว สมาธินั้นก็มีกำลังมากขึ้น ได้จนทำให้จิตของเขาเข้าถึงอัปปนาว่าได้ฌาน ฌานที่ประกอบด้วยเมตตาเนี่ย จึงสามารถที่จะแผ่เมตตาไปในทิศทั้งสี่ เป็นอาทิตย์ทั้ง 10 จึงจะมาแผ่เมตตาให้แบบว่าไม่เจาะจง ไม่เจาะจงได้อย่างได้ผล แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขนาดนี้ เราแผ่เมตตาทั่วๆ ไปแบบสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย แบบว่าแผ่เมตตาแบบเพื่อเพิ่มบุญเพิ่มกุศลแก่เราเอง เพื่อให้เรามีบุญกุศล แต่ไม่ได้ถึงขั้นบุญขั้นสมาธิขั้นฌานนะ เนี่ย นี่เราแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ย เมื่อกี้อาจารย์ก็มานั่งสมาธินะ มานั่งภาวนากับพวกเราแหละ อาจารย์ก็ต้องแผ่เมตตานะ แผ่เมตตาให้ยุงนะ ยุงมัน เรานั่งปั๊บ ยุงมันมากัด มากัดแล้วนะ เราจะไล่ อาตมาคิดถึงว่า เอาละ สัตว์เหล่านี้เขามีอาหารเป็นเลือดของ มีเลือดเป็นอาหาร เขามีเมนูเดียวน่ะ คือเลือด ถ้าเราจะไปตบ แล้วมันจะไป เขามันก็ไม่ได้ เราต้องปล่อยให้มันกิน มันก็กินไปสองสามตัวน่ะ ตัวหนึ่งจี้จี้แล้วมันก็ โอ้โห เจ็บๆ แล้วก็กำหนดหนอ ปวดหนอ เจ็บชัด เจ็บหนอน่ะ ก็ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ตัวหนึ่งออกไป อีกตัวหนึ่งก็มาแล้ว อีกตัวหนึ่งออกไป อีกตัวหนึ่งก็มาแล้วเนี่ย เราก็คิดถึงว่า เอ้ย ยุงเหล่านี้ก็ ถ้ามันเป็นคู่เวรคู่กรรมของเราก็ขอให้เราได้ใช้เวรใช้กรรมไปเถอะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เวรใช้กรรมของเราก็ มันก็ไม่กัดเรานะ ขอให้อย่ากัดเราเลยเนี่ย มันก็ยุงเนี่ย เดี๋ยวนี้อยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นสี่ห้าตัวละ แต่มันก็ไม่มากัดเรา แต่อีกตัวที่มากัดเราเนี่ย เราก็แผ่อโหสิกรรมมันเสีย ขอให้เธออย่าได้มีเวรมีภัยแก่เราทั้งหลายเรา แก่เราเลยเนี่ย เราก็ต้องแผ่เมตตาแก่ยุง แผ่บุญกุศล แล้วก็ทำจิตให้เป็นอุเบกขาปล่อยวางให้ได้ ให้เรานึกถึงว่าเราจะให้สัตว์ทั้งหลายนั้นได้อยู่เป็นสุขไม่ตาย เราจะทำยังไงล่ะนะ นี่แหละ เราก็แผ่เมตตานะ แม้ว่าจะมีสัตว์คือยุงเนี่ยมากัดเรา เราก็ต้องยอมทนนะ นี่ถือว่าเป็นบททดสอบนะ บททดสอบง่ายๆ ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราเนี่ยนะ เมื่อเราทุกองค์เนี่ย ทั้งพระทั้งเณรทั้งชีโยคีเราเนี่ย ทุกคนก็รักษาศีลกันทุกคนนะ รักษาศีลกันทุกคน มีศีลกันทุกคน มีวินัยกันทุกคนละ เราก็ต้อง เมื่อเราระลึกถึงศีลของตน เราก็ต้องอดทน แล้วก็มีจิตเมตตาจิต อย่างนี้นะ มีเมตตากรุณา เนี่ย เพราะว่าวันนี้เป็น เรียกว่าวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะ ให้เราคิดถึงวันพระ เราจะมาฆ่าสัตว์ในช่วงของวันพระก็ไม่เหมาะไม่ควรเนาะ เราจะต้องฝึกตัวเองให้ปล่อยวางเนี่ยนะ ขอให้ปล่อยวางเนี่ย อันนี้ขอให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของความอดทนเนี่ย มีขันติธรรมนะ เมื่อเราอดทน ขันติธรรมมันเกิดแล้วก็ เราจะไม่มองสัตว์ หรือยุงเป็นต้นเนี่ย โดยความเป็นศัตรู แล้วเราก็จะได้รักษาจิตของเราให้ดีขึ้น อันนี้คือ นี่เราเรียกว่าเรามาปฏิบัติธรรม มันก็ต้องรักษาศีลด้วย เจริญภาวนาเพื่อสติ เพื่อสมาธิ เพื่อเมตตาจิตเกิดขึ้นด้วย เพื่อที่จะปัญญา ความรู้ความเข้าใจโลกให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะทำให้เราได้พัฒนาจิตใจของเราให้เจริญในกุศลธรรมนะ เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันพระละ วันนี้เราจะได้ไปพักอิริยาบถ แล้วก็จะได้เตรียมตัวกิจกรรมเวียนเทียนต่อไปเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับเราแค่นี้นะ ไหว้พระ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์คุกเข่ากราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน สามเณรแม่ชีโยคีกราบทีหลัง อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 โยคีหญิงช่วยกันปิดหน้าต่าง ปิดพัดลมนะคะ